Muchísimas gracias, Carla. Yo sé que a ti, al igual que a mí, nos gustan muchísimo las películas. Y cuando vemos esas grandes producciones de Hollywood, no nos imaginamos a veces el trabajo que hay envuelto para hacer estas producciones. Yo me di a la tarea aquí de descubrir uno de esos truquitos y mírenlo a continuación. Llegamos a Sci-Fi Sound, el estudio de sonidos más importante del área triestatal, para descubrir los secretos ocultos de las películas. George, pero yo me imaginaba que iba a venir a un lugar donde iba a encontrar muchas máquinas con muchos botoncitos, pero esto es como el basurero municipal. Es verdad, lo que pasa, digamos, que nosotros necesitamos todos estos artefactos para poder crear nuestros sonidos de película. Aquí hay prácticamente de todo un poco. Y la verdad, digamos, tenemos diferentes clases de puertas, diferentes clases de pisos. Todo lo que tenemos aquí lo podemos usar en diferentes películas. Aquí se puede crear prácticamente cualquier tipo de sonido, desde pasos de una persona sobre distintas superficies, el ruido de los cristales al romperse, hasta el sonido que hacen los brazos al nadar. ¿Cómo lo hacen ustedes? Bueno, ¿Tú solo no puedes hacerlo? No, yo soy el ingeniero, entonces yo tengo mi socio que es Marco Constanzo, que nosotros hemos trabajado 14 años juntos. Entonces él es el que se encarga de hacer los sonidos mientras tú estás en la máquina ahí. Sí, yo me encargo de oír todo lo que él hace y ecualizarlo de una manera que pueda entrar a la película tranquilamente. ¿Cuáles son los sonidos que la gente ni se imagina que ustedes son capaces de crear para insertárselo a una película? Bueno, uno de ellos posiblemente son, digamos, una araña caminando dentro de un vaso. Una de las cosas más íntimas que nosotros hemos hecho es el sonido del movimiento del ojo. ¿Existe alguna división en los Oscars donde se les reconozca el trabajo que ustedes hacen? Sí, nosotros hemos sido nominados por Oscar por sonido en la película de Gangas de Nueva York y El Aviador, que fue dirigido por el director Martin Scorsese. No podíamos irnos de ahí sin poner a prueba este trabajo. Y aunque puede ser divertido por un rato, al final es mejor dejárselo a los expertos. Bueno, hay talentos para todo. De verdad que está muy interesante ese trabajo. Y a propósito de las películas, déjenme contarles que el alcalde Michael Bloomberg, el alcalde de la ciudad de Nueva York, justamente hace unas semanas aprobó la extensión de incentivos para productores de cine y televisión, diciendo que les va a reducir el 30% de los impuestos a todas estas grandes producciones si vienen a hacerlas aquí a la Gran Manzana. La idea es hacer de Nueva York una meca del cine como Hollywood y también activar la economía, porque esto traería muchos millones de dólares a la ciudad y bueno, se beneficiaría a todo el mundo.